Elín, já, Harpa, þetta var vonbrigði í dag? Já, þetta var það, bara, já. Hvað var það sem að klikkaði í dag? Herru, við bara mættum allt og seint og ég bara mættum ekki. En ég meina, svona, þetta fór eins og þess fór, það er bara hannig. Þeir eru að lenda í vandræðum svolítið sóknarlega, voru kannski að skjóta kannski of fljótt á marki, voru ekki að gefa ykkur nóg mikið tíma? Já, ég held að stressa það bara yfirteki, en ég meina, við reyndum og við erum bara að passa á vandi sig, sko, það er bara ekkert annað. Setna hálfleikurinn, þið eru lengi í gangi, skorið í fyrsta marki eftir einhverja 6-7 mínútur og það er náttúrulega mjög erfitt að koma tilbaka til svoleiðis. Já, það er það. Við erum bara að byrja fyrr og það er bara þannig. Úrslitakeppnin í Íslandsmótinu náttúrulega framöndan, það er mikið að berjast þar, þið eru að keppast að ná góðu seti þar. Já, þetta eru rosalega jöfn lið, öll, þannig að þetta verður rosalega erfitt, en við ætlum að komast eins langt og við getum. Eru þá vantarlega fjórða seti svona markmiðar en ná heimaleikinni? Já, það er þannig, já. Takk fyrir og gangi ykkur vel. Já.